Kwpal hamya wnglang ani ba. Ano khe time pass mang se hamjago. Ano khe swrapsa jorani bagwi simi se hamjago. Kwpal da hamya wnglang ani ba. Kwpal da hamya wnglang ani ba. Kwpal hamyani bagwi da bwkha rwui hamjaknai kwrwi ba wnglang. Uansugwi manliya ang le. Ang ba hamjagwi no nai bwle bwkha rwui no. Ano khe bwkha rwui hamjaknai se kwrwi hinkhe tai tamo le khasinai. Hai phano ang bo tabuk le kubui bwkha bai hamjaknai, kubui kha bai hamjaknai manwi nainani muchung kha, khani borok manwi nainani muchung kha. Hinkhe khajani mare kiching song, norok tinini video no bahai wngjak kha, bahai nangjak kha, comment khai sadi. Hinkhe norok salbrum no ani YouTube channel bai kwrwngwi tongnani muchung khai khe ani YouTube channel no subscribe khai rwdi, tai bell icon no click khai rwdi, tangwi hinkha hinkhe ang je video upload khai phuru bwskango manani bagwi. Hinkhe norok tinini video no chajagwi tongkha khe norokni dolongno share khaina ta pokdi. Hambai.